ozordi, parey mon dir, nou pou annan gran plezir, mon pou entrodwir ou avek Miss Morin. Bonjour, Brenda, koman sa va? Byen, mersi, madam. Bonjour. CEO, of course, pour Agency of Social Protection. E osi, nou'n anmenn, parey nou dir, son konpatriyot pour ozordi bomaten. Miss Souris, bonjour, koman sa va? Bonjour, byen, mersi. Sorry, bann madanm, pour lev zot granmaten pour fer zot vini ozordi, me selman mon krwar i esansyel, en. Wi. Parey nou dir, manm piblik i demande pour zot ganny akse avek en pti pe lenformasyon, sirtou lo kote agency, mon krwar zot, Madanm Souris, Miss Souris, mon krwar ou'n sitan bokou lannen la, ou'n bezwen, ou'n ganny bokou bann kestyon dan lepase, so ou, parey nou dir, ou en archive of knowledge, parey nou dir. So, premyerman, mon pou demann Miss Morin, bonzour. Miss Morin, en pti pe lo lekel Brenda? Bon, parey ou konnen, mon apel Brenda Morin. Wi. Avan mon vin la kot agency, pour mon ofer mon pei sa servis, mon accountant par profesyon, mon osi en oditer. E se sa ki mon ti pe fer dan mon letan prive, ki dan mon karyer ki mon'n fer. E mon'n pas bokou lannen ladan, e mon'n ganny train osi an deor, an Angleter. E se sa kot mon'n pran, ganny mon bagaz ki mon'n pare pour mon servi dan mon pei osi. All right. E Miss Souris, ou lo kote agency, ki vreman ou fer? Mon zofisye prensipal pour lazans. Wi. Annefe, mon la depi 1988. Wow. Avan sa, mon ti dan social work, mon ti social worker. Wi. E once ki means testing sa letan ti ouver, mwan, mon ti ganny demande pour transfer dan sa seksyon, kot mon'n al ziska la, ler in vin Welfare Agency. So, ou'n tou en tranzisyon, parey nou dir, ou'n vwar lepase, e la ou pe vwar leprezan. So, nou pou tenir ou lanmenm pour lemoman, nou pou retourn kot ou, definitivman, pour plis lenformasyon. Me par kont, pour ozordi, Miss Morin, en pti pe, petet bokou dimoun i tann sa mo Agency for Social Welfare, for Social Protection, sorry. Wi. Me nou pa pe vreman konpran kisisa sa lazans. So, si ou kapab, ozordi bomaten, nou konmans avek sa. Wi. Kisisa Agency for Social Protection? Bon, dan nou konstitisyon, dan nou lalwa Sesel, nou ganny proteze pour fer ki dimoun pa tonm dan lapovrete. Wi. OK, pour nou met dimoun kapab soutenab dan pei. E la, dan nou konstitisyon, nou ganny drwa pour konmsi met en social service, en proteksyon pour ed bann ki dan bezwen. Wi. E i annan bann social security services ki tonm dan nou lezislatif, dan lalwa, ki parey bann your retirement, pension, invalidity, disability, tou sa bann dimoun ki tonm dan sa bann group, zot ganny en benefis pour soutenir zot dan zot sitiasyon lavi ki zot ladan. E alor, lazans i la pour provide sa bann servis, konmsi pour distribye sa larzan, e osi pour manage, savedir pour fer tou bann check ki neseser pour montre ki sa dimoun i kalifye pour sa benefis, par ki lalwa i dir. Wi. Anmenmtan osi, i annan sa social relief pour bann ki vilnerab, savedir bann ki pa tonm dan sa bann group spesifik ki lalwa in dir. Wi. E la, zot osi zot ganny soutenir, baze lo bann verifikasyon e check ki nou fer, zot osi zot ganny zot financial assistance. Me anmezir ki ler nou donn ou sa benefis pour sa bann group la, e bi se fer ou retourn prodiktif dan ou pei. Savedir la nou soutenir ou ziska ler ou kapab retourn dan lanplwa pour bann ki kapab. Wi. E pour retourn prodiktif, savedir nou anpes ou tonm net e nou donn ou sa benefis. E pour lezot ki pa kapab, alor zot benefis i kontinyen, e menm si ou pou al lo invalidity avek disability benefis, sa osi nou louvraz pour fer sir ki ou al lo bann board medikal ki neseser pour fer sir ki ou ganny sa ki bezwen. E nou la pour fer sir personn pa tonm dan sa bann gap e fer sir ki tou dimoun pe ganny gete dan lasosyete. OK, mon konnen petet annan de ler parfwa i annan en pti pe konfizyon, sirtou la, ler ou'n mansyonn lo sa premye group, ou'n nonm pansyon, i annan petet dimoun pou konfize pou dir, be eski zot mars menm parey avek pansyon, eski i annan en relasyon ant zot ek pansyon, ou sinon eski zot en antite totalman diferan? Bon, si ou pe mention Seychelles Pension Fund, Wi. sa i en, parey, en institution endepandan, li, kot ou, ler ou travay, ou pey ou kontribisyon, e ler ou'n ariv ou laz retret, ou ganny sa larzan ki ou'n kontribye e ki Pension Fund in envesti pour ou, ki'n fer li grosi pour ou enjoy. An menm tan, gouvernman i annan dan son social security system ki annan, se i annan sa retirement pension ki sa, i tou dimoun, travay, pa travay, kontribye dan pei, pa kontribye, ou kalifye, ki tonm anba Konstitisyon pei, ki fer sir donn sa dimoun. E sa in toultan koumsa, savedir ler ou'n ariv 63 an, ou kalifye pour retirement pension, ok? Si kot pension fund laba, ou pa'n kontribye, alor ou pa pou ganny nanryen laba, akoz son sistenm i diferan. Me tandis kot gouvernman, non. En fwa ou'n ganny ou 63 an, ou'n fer 12 an dan pei, ki nou vwar ki ou'n dan pei pour 12 an, ou kalifye pour ou retirement pension, e lazans i la pour fer bann ladministrasyon e pey ou ou larzan ki lalwa i dir donn ou. Me par kont, parey nou konnen, i annan dimoun, i annan mixed feelings lo kote sa lalwa kot travay pa travay, ou entitled pour en benefis, parey nou dir. E osi parey la ou'n mansyonnen, si en dimoun in dan pei pour serten dele letan, kontribye pa kontribye dan lekonomi pei, i entitled en benefis. Me petet i annan dimoun pe dir, be akoz sa i koumsa? Eski petet i annan en nesesite pour revwar sa bann lalwa? Eski i annan provizyon ki pe ganny fer pour revwar sa bann lalwa pour sey fer ki tou dimoun, at one point or another, dezole, ou bezwen kontribye. Si, of course, ou annan ou dezabilite, i ok, nou pran ka ou bann kondisyon spesyal, me par kont, en dimoun ki kapab, i kalib pour li kapab travay, me pa pe fer kontribisyon, apre, at the end of the year, come the day of retirement, i pe benefisye. So, eski pou annan provizyon pour sanze sa? Wi, sertennman. E dan letid ki World Bank ti fer, e sa ki montre, i pa soutenab. Ou konpran? I pa pou soutenab pour nou kontinyen koumsa, si nou tou nou pa kontribye dan sa po pour nou tou met ansanm, pour nou kapab distribye avek kanmarad letan i arive. Se fodre nou tou nou travay pour met ladan. Alor wi, i annan reform ki pe vini, e i annan senk areas of reform ki World Bank in donn nou konman kondisyon pour regarde, pour nou kapab ed nou lekonomi, e sa i dan retirement pension, i dan nou invalidity, disability, i dan nou social safety net. Mon pe perdi sa lot la. I annan senk, Wi. Me selman petet sa bann kondisyon, parey ou dir, World Bank ki pe travay an kolaborasyon avek zot, of course, i enn bann kondisyon parey ki si nou pe ganny prete larzan, World Bank i fer sir ki i konnen koman sa bann larzan pe ganny zere properly e de la transparans. Lo zot kote, obviously, parey nou konnen, zot deal ek kantite larzan, Miss Morin. Petet pour dimoun ki pe ganny konpran, ki kantite lenfrastriktir, ki kantite manpower i annan ki egziste within zot agency pour fer sir ki sa dimoun ki pe zis vini, pe vin kolekte son benefis at the end of the month, ou sinon nenport ki zour, i pa pe realize ki kantite travay ki ganny fer dan sa agency pour kapab soutenir sa bann progranm. Wi, zis pour met li an perspektiv, nou tenir pli gro bidze dan pei, 1.5 bilyon. Ok, sa ki pour 2021 ki nou pe travay avek. Lazans an total, nou annan nou 161 staff, enkli lo Mahé, Praslin, La Digue, e sa i enkli travayer simityer ki fek resaman vin bann anplwaye gouvernman. Nou lo nou menm, nou lo lazans ki pe zer sa bann social services system ki la an plas, i annan 83 nou bann staff. E i distribye dan distrik, nou annan bann lofis dan distrik, dan sak, i annan landrwa ki pe share, distrik i share de. Apre, nou annan nou 10 staff Praslin, e nou napa staff ASP apard simityer La Digue. Se be nou staff Praslin i mont La Digue pour provide sa servis. I en gro travay pour nou kapab fer sir, e sa ki en keksoz ki mon'n mete an plas ler mon vini, ki nou bezwen fer sir, parey lalwa i dir nou, ed sa ki vilnerab pour ed li lo son lipye. E nou bezwen met bann kontrol an plas, bann dokiman verifye pour vwar vre ou merite sa larzan, akoz i taxpayers' money at the end of the day. E nou bezwen, e i napa bokou sa larzan, se kanmenm mon pe nonm ou en gro bidze ki pour diferan sa, ki i still, i annan letan ki i manke, pa ase. E alor nou bezwen partaz li byen e i ariv kot sa enn ki merite. E alor se sa ki dan distrik la, nou met en lalis, egzakteman bann dokiman ki lalwa i dir nou, depi avan lalwa in dir nou, nou annan drwa pour get partou, gos, drwat, fer sir sa dimoun i merite. Savedir nou pou bezwen gete ki bann assets ou annan, dan ou kont konbyen ou annan, akoz ou pa pe travay, eski ou kapab retourn dan travay, ki nou kapab fer pour ed ou pour retourn dan travay. E si ou annan rezon medikal ki dokter in sertifye, sertennman ou enn ki nou bezwen soulaze e ed ou dan ou sitiasyon ki ou ladan. Wi. So, la osi ki nou pe fer, e byento nou pe al antre dan nou bann training pour nou bann staff, nou bann standard of operating procedures, savedir dan distrik, tou staff i konnen ki son louvraz i annan pour fer, e ler dokiman i pare pour ariv kot head office, pour bann senior staff pour pas lo la, e sa i ariv apre lo en vetting committee. Wi. E sa mon'n arete ki CEO ki pran desizyon. Non. Wi. Mon fer li ki i annan set nou lo sa komite, e pour en quorum i annan kat. E la kot nou deba, nou pas bann dokiman, baze depi dan distrik, tousala i ganny, i pas lo la. I osi dan distrik i a fer vizit pour get kot lakour, bann dimoun ki devret la, tou bann ki devret enkli la, ki ou pa pe donn mansonz. E ler bann senior osi, ler i pas o met fer si sa file i pare pour ariv lo vetting committee ki ganny fer tou le semenn. E neseser, si bezwen fer plis, nou plis laplikasyon, alor nou fer sa vetting committee zwenn pli souvan. E la ankor, nou debat lo la. En keksoz osi la ki nou fer la ki tre enportan, se liaise avek nou bann partners. Akoz ASP pa kapab travay li tousel. Wi. Nou bezwen sosyal, nou bezwen SEPS, nou bezwen, annan letan nou deal ek prizon, lezot ankor landrwa ki bezwen pour nou ed sa dimoun dan son sitiasyon. Akoz la, si en dimoun i pa dan lanplwa, nou link avek lanplwa pour gete, pour ganny li en travay. Dan sa peryod ki nou pe espere, ki osi tou pe montre nou ki pe fer zefor pour ganny en travay, nou ed li. Parey i annan ki nou deza, i annan bann landrwa ki'n dir, be sa lotel pe ouver mwan prosen, i pou ganny son travay, alor nou dan sa mwan la, nou ed li pour ladan ziska ler i antre dan son lanplwa, savedir nou konnen nou lobzektif nou achieve. Yes. Se alor koumsa ki nou pe travay. E dan lezot benefis, par egzanp, dan retirement pension, invalidity, et cetera, sa en lot team ankor ki bezwen pe pas ladan pour gete, fer sir ou bezwen prouve ki ou'n dan pei pour 12 an, sirtou bann dimoun ki'n vwayaze, ki pa'n Sesel, ou bezwen anmenn tou bann dokiman. Alor, i annan en team, i en bon long travay pour fer sir ki tousala, bann dokiman i an ord, ou file i an ord, akoz nou bezwen transparan pour okenn lezot odit ki a vini, ki nou montre. E osi, ou drwa ki nou record ki ou annan avek nou, ki ler ou fer ou laplikasyon, nou'n tret ou endepandan, baze lo ou nesesite, e napa nanryen personnel about it. Nou vwar kot ou dimoun ki dan lepase travay dan lemonn finans, nou vwar kot ou pe anmenn en kantite bann prosedir, dare I say, of financial controls, parey nou dir, bann, ou'n koz bokou lo kontrol, e enn, si nou pou et fran, defayans lazans avan, se te kontrol. So, ki en pti pe bann ranforsisman kontrol ou pe anmennen dan agency, e sirtou bagaz ki parey ou pe dir, ou pou donn training bann travayer pour ensure ki everybody dan lazans i on the same page, e ki ler nou pe koz en parol, nou pe koz menm parol, ki ler en kliyan i vin devan, en travayer pa pe dir en keksoz, en lot pe dir en lot keksoz, e tou dimoun i pe fer son travay zis e korek e dan latransparans. Egzakteman. E sanmenm sa ki mon dir ou, se sanmenm sa ki nou met sa bann standard of operating procedures. Savedir ou dan distrik, ou pou konn ou louvraz, senior kot lofis i konn pour li, vetting committee i osi, i annan, i konn son louvraz ki annan pour fer. E ler la kot nou kase, napa file ki pou asize ou personnelman fer ou desizyon, savedir mon fer pour mon zanmi, oubyen sa enn mon pa kontan li, alor mon, non. Se sa, i ouver lo en komite, tou dimoun in tande ki'n ganny dir lo sa dimoun, e akoz, e definitivman konfidansyalite i enportan. E sa, e osi nou'n met detas louvraz, detrwa dimoun ki ti pe fer menm louvraz ki ariv dan sa letan labi. Alor nou segregate sa bann duties, nou kree de bann departman defini, ki ou rol, e dan sistenm, i annan sa ki bezwen ladan pour fer son louvraz ki ladan. Lezot ki pa bezwen, alor nou, depi enkli mwan, mon pa bezwen annan akse ladan. E se sa bann landrwa ki nou bezwen met bann kontrol e defini, e osi nou monitor bann file, kot in arive, e i annan travay pour fer akoz keksoz i manyel. E la bann fason ki nou pe travay. Of course, nou konnen parey nou dir, there are failures and successes. Petet nou ti koz en pti pe lo bann defi ki lazans in rankontre. Mon konnen ou fek vini, ou ase nouvo dan sa pos, me petet from day one ki ou'n antre, petet en pti pe bann defayans ki ou'n rankontre, ki petet ou'n dir, ah, be, oh God, nou bezwen travay for menm pour sey redres en pti pe, e osi, of course, apre tou, i osi annan bann successes. So, annou konmans lo defayans, apre nou ava vin lo successes. Bann defayans ki nou war, sertennman, ki sistenm i vreman manyel. Wi. E fransman dir ou, mon annan en lekip vreman kapab, me zot donn tou above pour nou kapab overcome sa bann challenges, pour nou fer sir ki sa bann dimoun i ganny zot benefis a ler. E nou, se sa nou pe met en prosedir pour fer sir pa pli tar ki dan maksimonm 14 zour nou pe donn en repons. Wi. Wi, mon konnen laba deor i annan dimoun pou dir, be pa pour mwan, pa ti ariv koumsa. I annan letan ki pran lot letan, akoz ler nou bezwen apiy lo en lot lazans pour ed nou, i pran letan. Me bann ki straightforward, nou fer sir o pli vit, akoz nou konnen lenportans se ganny sa benefis kot sa dimoun ki bezwen imedyatman, o pli vit. Sa ti enn. E se sa osi, apre, lespas. E se sa nou osi nou pe travay pour nou dekrir nou bann departman byen. E sa ti enn osi bann pli gro. E rekonnet staff. E apre sa ki mon'n war, akoz andan la, mon'n vin fer mon bann departman, bezwen servi mon bann staff andan, donn zot sa, promote zot, e akoz zot annan knowledge enkrwayab. E mon pa kapab travay san zot, e zot ki'n kapab edik mwan ki bezwen ganny fer e ki pa bezwen ganny fer. So, sa ti plis bann pli gro defi, e nou'n kapab overcome avek ler menm apre travay, nou tou nou'n pull ansanm e work as a team ki enportan pour sa Lazans Marse, en. Wi. E petet, Miss Sori, mon konnen ou'n la, ou pe ekout nou, petet ou ki'n la sitan lontan, ou'n war lepase, e la leprezan, of course, bann sanzman ki pe arive, ki mannyer ou war li konpare avek avan? Eski pe ed zot dan zot travay? Eski petet ou santi i annan ankor bokou pour fer pour kapab larg zot lanmen, parey nou dir, konman bann travayer dan lazans? Definitivman. Keksoz mannyer i ti ete, i pa ti mal, i ti pe marse, me selman petet parey welfare, i ganny gouverne atraver en Act. Petet dan sa Act ti annan bann, mon pa dir nou pa ti pe enplimante, petet i ti en pti pe ba, mon kapab dir, wi. Be ek sa, ek ler nou ganny nou nouvo CEO, nou'n al aprofon. Wi. Nou pe enplimant tou sa ki petet nou ti pe tant pour en pti pe ferm lizye lo la. Wi. La prezan travay parey pour welfare, parey CEO in eksplike, i annan tou bann kriter ki'n ganny met an plas. Mon krwar i ed bann staff osi, petet pour zot kapab fer zot bann aplikasyon, process zot bann case. It is the guidelines, sa, en? Akoz la ou annan en checklist, i pa en checklist. Ler ou annan en checklist devan ou, i pli vit, i pli fasil pour travay marse. Ou'n fini konnen ki bann dokiman, e dapre parey ou'n dir, dapre ou relevans, ou louvraz ki ou pe fer, ou annan ou checklist apropriye. So therefore, it runs the job smoothly. Mon konnen nou pou koz en pti keksoz, in dir, parfwa annan de ler, petet lizye in fermen, pa'n tro apply to the law of the job, parey nou dir. Petet Miss Morin, pour bann ki pe asize dan lakour ozordi, ki kapab leve pour al travay, petet si ou kapab donn en sok, mon kapab dir, manm piblik pour zot konpran ki extent domaz e kou sa i vini lo ledo Seselwa parey mwan ek ou ki pe pey taks tou le lafen di mwan. Wi, si la nou pa follow nou sa, sertennman, parey mon'n dir, kanmenm sa bidze i limite, i vreman limite, e i tre enportan osi pour nou fer sir ki ositan sa resours i ariv kot sa enn ki pli bezwen. Wi. E parey nou konnen la dan lekonomi, problenm ki nou ladan, e la i en letan ki pli enportan pour nou fer sir nou servi nou resours byen. Me osi nou annan tou sa kontrol la, ase pour nou kapab catch sa bann problenm ki kapab arive, kot lenformasyon i fo ki vin kot nou. E nou annan de trwa staz, i konmans depi dan distrik, i ariv lo nou, kot nou seniors, e i ariv lo vetting committee. E la si ou aplikasyon i kapab ganny tarde koumsa, akoz si nou bezwen retournen, revin kot ou, ler nou demann dokiman, si ou en genuine case, ou annan zis pour provide nou, e o pli vit posib nou kapab process ou case. E apre osi, nou case i ariv lo appeals committee, si ou annan okenn disagreement ki ou annan lo laplikasyon, e sa osi ou annan ou drwa pour fer ou appeal. Wi. E laba osi i ava war si ti annan okenn, you know, keksoz ki ti against you, be ki sa nou fer si nou pa pe travay koumsa, se laba ki ou case i ganny revi e revwar desizyon ki nou'n fer. e demann nou, e appeals i la pour demann nou akoz ou'n fer keksoz kan nou, nou krwar. E i fason pour mwan osi tou ki monitor mwan, pour mwan konnen si nou pe travay byen. Wi. Kantite case ki appeals i vini. E pour mwan sa, ler i vreman lo, ki zot mentenir desizyon ki nou fer, savedir donn mwan, konman ou dir sa? En lendikasyon, en lendikasyon ki progranm, ki sa sistenm ki mon'n met an plas pe marse. OK. E si kot sak case ki vini, kot mon war i annan mon weakness, mon deza met mon lot, akoz ou pou gete, ler en dimoun i apply la, you're unique, you are a unique person. Sa framework pa en ler pa suit everybody. I annan kekfwa nou mank sa bout, sa lazans pour al koz avek, oubyen i annan kekfwa lenformasyon dan distrik pa'n anmas lo sa bout, lo ou lasante, e par ler la ki a fer keksoz sanze. Me apre osi kot, la kot nou oditer, ler pour ke nou bann travay, la, lafen lannen, e la osi zot devret pick up any defayans ki zot war dan nou sistenm. Mon annan de trwa kestyon ki'n antre, obviously, parey, bon, nou koz en pti pe lo appeal, mon pa konnen si petet ou'n fini reponn, of course, ou ava klarifye mwan, Miss Morin. Eski zot protez zot kliyan kont labi ki prosedir kan enn zot kliyan son drwa i ganny vyole? So, mon prezimen sa i pas dan lo appeal sa, non? Wi. Si petet en kliyan ki'n anmenn son case devan, i santi petet ki pa'n ganny fair hearing, parey nou dir. Eski sa kliyan i vin devan pour li defann son case li menm li, ou sinon eski son file ki vin devan dan appeal? Non, i a, Ordinèrman, zot fer zot appeal within 14 days, parey zot ganny demande. Wi. E souvandfwa, Appeals Committee i kapab apel zot pour fer serten interviews avek zot. Savedir dimoun i kapab vin an personn. Wi, wi, wi. OK, all right. Mon annan en lot kestyon ki'n antre, mon konnen sa, mon definitivman, mon asire sa pou vini. Malgre ki nou konnen fon pansyon i separe, me nou'n tande kot i annan desizyon pour ogmant laz san pansyon. Mon krwar ou ti konnen sa pe vini, en? Miss Morin i riye, konnen, fini konnen sa pe vini. 65 an, me petet kestyon ki bokou pe demande, eski lo kote sekirite sosyal osi pou annan menm issue? I pou vin menm parey? Eski laz pou sanze ou sinon i pou mars an konzwent avek pansyon, fon pansyon, ouswa i pou reste parey i ete? Wi, definitivman bann diskisyon in konmanse e pou vin o piblik, sa bann osi pou vin enformen. Wi, laz i pou tou le de kote. Wi. Wi. So, sa en pti pe, petet hopefully in reponn. Mon annan en lot kestyon, si en dimoun in travay dan en pei aletranze tou son lavi, in kontribye dan lekonomi Sesel, a laz 71 an i desann Sesel, eski in entitled pour ganny son sekirite sosyal benefis? Si larepons i non, ki sa dimoun pou fer pour soutenir son lekor, akoz sa laz ni travay, pa pou kapab travay? Bon, mon sipoze pe dir parey, dimoun ki sorti aletranze, si in antre dan pei, obviously in travay aletranze, what happens there? Si napa sa dele letan ki zot pe rekomann. Wi, 12 an. Wi. Laz. Wi. Lalwa i demann ou pour dir ki a laz, letan ou'n ariv laz mazoriter, fodre ou reste 12 an aggregate dan pei. Wi. Pour kapab, e i annan bann dimoun ki'n viv aletranze. Avan al aletranze, zot in travay osi dan pei. Wi. E zot, zot kapab prodwi zot bann referans. Sa osi kapab bann akimilasyon lannen ki zot in travay dan pei pour prouve ki pandan sa 12 an, mon'n travay trwa, kat landrwa Sesel, e sa osi kapab fer zot case pase pour zot kapab ganny zot pansyon retret. OK, so, vwala, mon fodre Mon kapab azout en pti bout lo la. Wi, wi. Lo sa osi, parey ou dir, sa dimoun in travay tou son lavi deor. Laba osi, zot fer en pansyon. Wi. So, i definitivman, i bezwen en pansyon. I pa pou pe, konmsi, dan en sitiasyon difisil Sesel akoz si ou'n travay tou ou lavi, ou'n kontribye dan en pansyon dan sa pei, e i pe bezwen pey ou, donn ou pansyon, ou benefis. Yes. E apre osi nou war bann ki vini, ki'n travay aletranze, ki vin fer, annan zot 12 an, oubyen nou pe sey ede pour war si nou, ki zot annan hardship Sesel. E ler nou demann zot sa bann kestyon in terms si zot annan kont deor, si annan pansyon, zot tandi pour dir ki zanmen zot deza annan kont. E mazinen, si ou pou lalang ek nou, i pa pou dan ou benefis, OK? Ou pa pe ed ou case. Akoz, wi, i pa fasil pour nou al ganny sa bann lenformasyon dan lezot pei ki ou annan, me nou seye, e nou war osi, nou pou get ou travel, akoz nou link up avek limigrasyon. Akoz si ou dir ou annan hardship Sesel, ou pa pe kapab, ou bezwen larzan, be si tou le 6 mwan ou pe vwayaze, savedir ou annan en pansyon par la ou pe touse. Wi. So, nou vwar tou sa la, en. So nou definitivman, it's a networking sa, it's a network, wi. OK. E se sa ki en keksoz ki mon'n fer osi depi ler mon'n vini, network avek tou sa departman dan gouvernman pour ki nou bezwen ganny lenformasyon lo en aplikan, akoz se larzan piblik e nou bezwen zer li byen. Ou'n dir bokou bann prosedir i manuel dan lazans, petet eski sa pou ankouraz zot pou digitalize zot sistenm pou enable sa lenformasyon, irrelevant ki departman, parey ou'n dir, sak departman i annan son louvraz, me par kont, at the end of the day, en kliyan i en kliyan of the agency. So, eski pou annan bann portfolio ki pou ganny kree pour bann, eski zot pe mazin bouz digitally pour kree bann portfolio pour zot bann kliyan ki tou dimoun across the spectrum in the agency i annan akse avek sa lenformasyon ki relevan avek zot departman pour fasilit zot travay? Wi, e sa i en demann ki World Bank in fer osi avek nou, pour nou reviz nou sistenm. E sa osi pour mwan, i difisil pour mwan travay avek trwa, kat sistenm ki annan diferan human intervention, e la kot errors i arive, la kot labi i fer difisil monitor. Si ou annan en sistenm depi in antre, i digitalize, i pli fasil. E i en requirement ki nou bezwen fer, e mon ti a kontan achieve sa avan Desanm, be selman mon pou ganny sans konmanse sa revi, e hopefully by next year we should be fully, ki depi ou laplikasyon ziska peyman i pou dan en sistenm one, e ki tou sa la i ava transparan la, dan sa, wi. Oh, mon konnen dan tou service providers, of course, i annan bann landrwa kot sa dimoun ki petet i dezapwente avek servis, i bezwen fer son complain. Petet ki bann prosedir ou sinon ki bann channels ki en dimoun i kapab servi atraver lazans pour pas son konplent ou son kritik ou son lopinyon. E osi petet ou konman CEO, mon konnen i annan en prensip Sesel kot si i annan en problenm, nou bezwen war CEO, nou bezwen war minis, nou bezwen war PS. Eski ou osi ou annan sa letan parey nou dir dedicated day kot ou rankontre kliyan, petet ki annan bann pertinent issues ki ou bezwen take over? Wi, nou la, bann kliyan i vin kot nou toulezour, e kot mon lofis. E mon vwar kliyan baze lo bann ka ki zot pa'n satisfe. Me selman, mon annan en tim vreman eksperyanse, e mon pa pran kliyan in terms pour mon fer en desizyon ki kont prosedir ki mon'n deza met an plas. Si mon pou zwenn en kliyan, mon pou enkli son, mon pli senior, oubyen sa zofisye ki'n travay lo sa case pour nou ansanm ganny en sa. I pa ou pou vin war mwan, mon tousel, e mon pou fer en lot desizyon konpare. Amwen sa zofisye in fer, you know, it's a big error ki mon dir al reviz sa case. Wi. Me mon empower mon staff pour pran sa, napa sans zot la, si mon pou fer tou zot louvraz. Wi. But, e sa ki montre mon staff osi, ki mon annan respe pour zot, zot kapab. E la ansanm avek sa dimoun, e parski toulezour, you know, one or two cases ki vini, e si pa Miss Souris, Madanm Selter, lezot staff, nou kriye, nou asiz ansanm ek sa kliyan, nou konpran son case e nou ganny eksplike si i devret diferan e akoz. E akoz mon pa kapab pran sa ki en keksoz ler ou vin en CEO, i pa dir konmsi ki ou annan pouvwar over everything. Ou la pour fer ou bann desizyon stratezik. E si ou met ou bann kontrol an plas, ou bann standard operating procedures, ou staff i konpran tre byen. E i pou remain within that structure. E pou travay ziska prezan pour kot mwan, i pe al tre byen. E osi sa kliyan ki nou vwar osi, ki mon fer sir ki ler zot sorti, zot annan en keksoz pozitif. I kapab pa sa ki ou ti a kontan tande, wi, me ki pe ganny aplike pour tou dimoun. E toultan osi mon fer zot, koman ou dir la, appeals. Wi. Apre osi zot kapab, zot ekri. So, definitivman, zot ekri kot minis, o prezidan, whatever, be bann let i vin anba, e nou deal avek sa. E sertennman osi ki mon fer ki ou file is up to date. Wi. Menm si ou annan ou dokiman, nou'n anvoy kot ou, me nou fer sir i en kopi ladan. Akoz mon bezwen sa file debout endepandan e transparan, e pour okenn dimoun ki le war konmsi menm son MNA, menm sa ki pou dir, be ki mannyer ou'n fer akoz ou pa'n donn Sylvie, mon kapab asize eksplike, mon dir, be pour tel rezon Sylvie pa'n gannyen, oubyen in ganny pour serten mwan pa lot. Wi. E koumsa, e mon krwar sa i the best way to work. Of course, parey mon dir, pour ou ki dan lakour ki pe swiv nou, of course, ou kapab form par. Bon, nou ankouraz ou, annefe, pour form par nou konversasyon. Apre tou, demann kestyon, i donn ou akse avek lenformasyon ki petet ou pe rode, ou pa ganny misinformed, parey nou dir, atraver gossip ou sinon fo lenformasyon, speculations. So, join nou konversasyon, zwenn nou, BZS 252 01 70. Ou sinon, ou kapab menm donn nou en pti call lo 428 97 64. So, sa i nou de nimero ki ou kapab ganny kontak avek nou. CEO, nou pou demann en pti kestyon ankor lo kote benefis. Nou konnen nou koz bokou lo benefis. Nou konnen nou koz lo drwa benefis. Me par kont, annou adres en pti pe lo responsabilite en kliyan ler i ganny son benefis, akoz nou konnen a tout bokou nou war bann, annefe nou annan call ki'n antre ki dir, be ki arive en kliyan ki ganny son benefis, i annan son drwa pour li ganny sa benefis, me son responsabilite pour li zer son benefis sustainably, pour li kapab cope within a month. E nou war bokou ka kot nou war bann, dezole, nou bann dimoun en pe aze, pe diverti kontan, pe bwar, pe tonm dan bann labi, e ki arive dan bann ka koumsa kot apre ou war en senaryo kot nou retourn menm bor pour nou vin rod ankor en pti pe extra? Wi. Zis en kestyon, mon bliye lo kestyon avan la. Nou annan en Customer Complaint Department osi, en, mon bliye nonmen. E nou annan nou bann nimero osi ki pour sa, ou kapab vin kot lofis, i annan dimoun ki pou vwar ou, pour fer okenn, me ou konplent, parey mon dir osi tou ou kapab ekri. Going back to your question ki ou fek demande la, wi, ler ou ganny ou benefis, e ou dan en sitiasyon difisil, definitivman, ou bezwen zer sa larzan byen. Byen, keksoz ki nou pe vwar, ki annan bokou nou bann dimoun out there ki pa konn budgeting. Ou konpran? E la sanmenm sa ki nou pe partner avek CEPS e lezot la, ki nou pe dir bann ki nou pe vwar ki zot pa pe konn zer zot larzan pour stretch it out la. Wi. Ki nou pou fer, nou obliz ou, ou pou bezwen al atenn sa, kot nou donn ou sa bagaz pour ed ou pour sa larzan. Akoz kanmenm, nou pou donn ou sa serten ki deza, ki nou pe dir pa ase. Wi. Be osi si ou pa pe al aste the necessity, e i annan fason ki nou war ki dimoun pa pe konn zer zot lavi toulezour, ki aste sa manze, pa al dan sa bwar, pa al amusement center. Akoz nou la, amusement center i pre avek nou. Nou war ki bann dimoun ki nou kliyan, konman i fini gannyen, i antre la, i kas kont ou. I kas kont ou. So, i montre ou i annan en mank ledikasyon e... Eski zot ganny bann watchdogs parey nou dir ki vini, bann whistleblower ki vini ki dir ou be entel pe ganny benefis, i pe overspend, i pe al tel landrwa, i pe depans tou son larzan, ou sinon i en dimoun ki pe abiz sibstans. Eski zot ganny bann dimoun ki provide sa bann lenformasyon ki ensure ki you guys are on the know at all times, e zot konnen lekel bann kliyan ki ler i retournen pe vin dir, be ou konnen mon larzan in fini pase, zot okouran ki sa i en form labi e i pa pe ganny repete? Wi, sertennman. E nou deza ganny en kantite, mon ganny en kantite ki sa, nou investigate, nou fer proper investigation, e sa i al lo ou file. Wi. E si nou war sa larzan pe ganny mal servi, sertennman i pou ganny arete. E osi pa zis sa, apre nou pe war bann ki nou bann vulnerable ki dan zot larzan pe ganny abize par en lot dimoun. E sa osi nou pran serye ki, you know, case ki vin kot nou, nou ed sa dimoun pour rod en lot fason ki kapab ganny son larzan securely pour li kapab viv son lavi. Wi. E osi bann ki annan bann, parey nou bann vye dimoun, ki lezot sa, nou pran sa serye. Si nou bezwen call lapolis, nou enkli, akoz nou responsab. Wi. Nou pe okip nou bann kliyan e nou fer sir osi, si nou tande ki zot pa safe, nou pran sa o serye. E i annan ki mon'n deza konmans met an kontak pour protez nou bann dimoun. Miss Morin, mon annan en kestyon ki'n antre, mon konnen nou'n koz lo drwa benefis pour bann dimoun ki'n travay, petet dan sekter gouvernman, swa dan sekter prive. Me bann dimoun ki self-employed, eski the rules apply the same? Wi, the rules apply the same, wi. Savedir zot osi zot benefisye? Wi, wi, wi. Wi, nou annan sa seksyon sickness benefit ki parey dan tou landrwa travay, si en dimoun i malad, i pran son sick leave. Wi. Zot prodwi, kot zot ganny kouver pour bann taxpayers, zot osi, zot bann biznes, zot kapab pran zot sick leave e zot ganny peye parey nenport. Mon konnen nou dir pa pou adres size spesifik, me par kont, mon annan, petet sa i tonm dan en progranm ki petet akoz lo la. Eski zot pe mazin reget bann benefis bann semi-orphans, ou sinon bann orphans, akoz zot in stuck lo sa 1300 pour bokou lannen? Petet eski sa i keksoz, mon pa bezwen donn detay, me zis dir nou si pe ganny review sa, non? Wi, pour annan, parey mon dir ou, i annan sa senk gran reform. Wi. E sertennman, definitivman bann reform pe vini, pou annan bann sanzman. E sertennman, foster, bann lezot, konman zot rates, i pou ganny, i pa imedyatman, me avek lekonomi osi, ki mannyer i ete, i fer en lenpak lo la. Wi. Me sertennman, tou sa la, i pou ganny gete, e hopefully soon. OK. Miss Morin, ankor en kestyon ki'n antre. Mon pe demann, e si en dimoun in ganny, parey nou konnen, i ariv bann problenm, kot en dimoun i vilnerab, i bezwen ganny lasistans, sirtou lo kote medikal, petet in ganny aksidan, kot i pe ganny welfare. Me apre, fer krwar parey i ganny pour en dele letan 4 mwan, apre i santi ki i bezwen retourn kot dokter pour li re-apply ankor pour dir i pa pe kapab travay. Ki prosedir lo kote kot zot i bezwen fer? Eski i al avan sa 4 mwan ou sinon i bezwen les son 4 mwan pase pour li re-al vwar Miss Souris, wi? Nou annan de kategori benefis ki konsern medikal, en. Wi. Nou annan bann dimoun ki ganny dezabilite, wi, avek envalidite. OK. Sa i bann dimoun ki'n dan lanplwa, wi, ki malad, ki zot al lo medical board, wi, apre ki zot exceed zot kantite sick leave. Wi. Apre nou annan sa group ki pa dan lanplwa, me ki arive zot malad, wi, e zot bezwen al apply ki nou apel welfare. Wi. Akoz zot pa dan lanplwa, zot pa pou ganny kouver. Wi. La ki zot bezwen al war dokter, kot occupational health laba, zot met zot lapwentman, e ler zot in met zot lapwentman, zot al fer zot laplikasyon. Wi. Zot laplikasyon i ganny process akoz lapwentman dokter, i pa pour ozordi pour lannmen. Wi. Definitivman, i pou pran en pe letan. La, nou kapab process sa case, nou kapab asiste li tanporerman pending ki son lapwentman i pase. E ler in ganny son papye, la nou kapab dir li, meton nou asiste ou pour 1 mwan, pending ki ou dokiman medikal i antre. Si i donn ou pour 4 mwan, nou pou extend li pour 4 mwan. Me ordinerman, nou ankouraz zot pour al met zot lapwentman 1 mwan, petet 1 mwan avan zot dernyen lasistans. Wi. En mannyer ki zot pa ava annan sa gap ki letan ou'n fini, meton ou'n fini la July, prezan ki ou pou al met lapwentman, parey mon pe dir ou lapwentman i long li. I kapab pas sa mwan ki ou pa'n ganny sa lasistans. Mon annan en konpliman ki'n vini. Bonjour Sylvie et company. I've worked with Miss Morin and I want to say that I've much respect for her as she is a very ethical and great team spirit, firm but fair, always willing to empower you, including sharing her knowledge and experience with others. I hope that reassures her team that they are in good hands. Sa i sorti kot Natasha. Mersi. Vwala. Nou'n koz bokou lo drwa en sitwayen Seselwa pour ganny akse avek sa benefis. Nou'n koz osi lo responsabilite, dezole, bokou nou, nou pa pe pran nou responsabilite. Responsabilite ki vin avek sa drwa i egalman enportan pour en dimoun konpran. Me dezole pour dir, parfwa i arive kot i annan ki break the rules, i annan ki abize, nou'n vwar sa dan lepase, e nou ankor pe vwar petet, mon konnen zot travay avek bann dimoun. Annou koz en pti pe lo reperkisyon. OK, mon krwar bokou fwa nou pa koz ase pour nou fer sa bann dimoun ki pe abize konpran there is a consequence to the action. Bon, apre, dan lepase, e an zeneral, ler i annan sa bann labi, i napa, lalwa pa pran lafors. Kanmenm dan nou lalwa i dir pour donn fo lenformasyon, pour provide bann keksoz ki pa vre, vin dir, vin mansonz avek nou. Lalwa i dir ou kapab ganny fine 5000 a 20 000 roupi, e osi annan 2 an prizon i mete, me sa zanmen mon'n deza tande in ganny met an plas, in ganny sa. Me osi la nou ki nou'n fer sa, sanmenm sa ki dan nou bann dokiman, e nou liaise, nou parey nou pou vwar konbyen fwa ou'n vwayaze, ou bann assets ki ou annan, ou avek pension fund, nou war si ou dan lanplwa, ler ou dir nou ou pa dan lanplwa, nou ganny kantite sa toulezour, en, ki zot dir nou zot pa dan lanplwa, kan zot dan lanplwa. So, nou annan tou sa, sa ki nou tir ou dan sistenm vitman. Nou pa entertain sa, nou pou vwar vreman vit, e konman sa nou tir ou dan sistenm. I annan ki tou kalite, e nou pran telefonn, nou telefonnen a bann landrwa, en, nou fer ziska moman, sirtou nou fer ansanm, en, nou go as far as possible pour nou konfirmen ki ou merite, e ler ou merite, ou pou gannyen. E parey nou konnen bann dimoun ki petet i dan lakour, zot pe dir, OK, ou dir ou pou asiste zot, zot napa travay pour le moman, until ki minister, parey zot dir, zot travay konzwent avek Minister Lanplwa pour fer sir ki sa bann dimoun i ganny travay at one point or another. Eski petet ou konman sa nouvo dimoun ki pe met kontrol, eski i annan en time frame ki nou dir, OK, mon donn ou tel kantite mwan lo sa benefis, e ki apre sa serten letan nou bezwen review pour gete si vreman ou ganny louvraz, ou sinon si ou pe fer en zefor pour rod en louvraz. Wi, sertennman. nou definitivman tyek ek lanplwa si i annan. Apre lanplwa i anvoy nou en lalis tou le semenn bann travay ki available, ki nou donn nou bann zofisye osi, konmsi ler i pe koz avek ou pour dir ou be ki louvraz, konmsi ki your skills ki ou annan, alor i atas ou avek en louvraz. Nou osi menm rode, nou annan Nasyon avek nou toulezour, nou annan bann lezot kontak avek lezot dimoun ki annan travay, i annan plen ki nou menm, nou kot lazans, nou plas dimoun dan travay. E i annan ki very willing, me i annan dimoun ki dir ou kategorikman, non, mon pa oule, e nou pa pou entertain ou. So, ler nou war bann ki pe sa, definitivman, nou asiste zot, nou ede, e menm par egzanp, dir ou, i annan ki dir son bann lotel ti pe ouver tel mwan, nou asiste zot, e bann la, nou take case by case. Nou get ou latitid, si ou pa pe fer en zefor, ou pa kapab dir mwan, ou'n al met ou non kot lanplwa, apre ou pe asiz dan lakour, pe get televizyon. Non, ou osi tou bezwen montre ki ou'n ale, ou'n dir mwan ou'n al interview. Si ou'n dir mwan ou'n al interview en tel landrwa, nou pou telefonnen, a. Fodre zot konnen sa, ki nou follow up on everything ki ou pou dir nou. So, si vre in ale laba, i dir wi, prezan nou rode osi akoz i pa pe gannyen. Si in al senk, sis interview i pa gannyen. E ler nou war bokou latitid, zot fason prezant zot, ler zot ale. So, e ler prezan nou dir, be ou konnen, nou ava kontakte ek lanplwa pour gete si ou met ou dan reskilling. E laba osi tou nou donn ou lasistans, ler ou pe montre sa zefor ki you want to get the skills pour retourn dan lanplwa, definitivman nou pou asiste ou ziska ou antre dan lanplwa. Mon annan en ka kot petet en manmzel i dir li ansent, son msye i pa pe travay an se moman, e son msye i out of employment for one reason or another. Eski sa dimoun i annan posibilite pour li apply pour li ganny en benefis, ou sinon, mon konnen zot rankontre bokou bann case scenario, mon konnen nou pa anvi spesifik, me selman, what is the case scenario kot sa dimoun i kapab ale la? Tou dimoun ki annan 18 an montan, ki dan en sitiasyon i war li i pe zwenn konstrent, i annan drwa apply. So, sertennman sa dimoun i kapab apply, e lo son case, nou ava gete si i meet bann kriter, e sertennman sa madanm i kapab apply, wi. Mon annan en kestyon ki antre, nou pe vwar bokou bann zanfan anba laz ki pe ganny, ki teenage pregnancy. So, annou pran en legzanp, en zanfan 14 an, 15 an pe ganny zanfan. Eski i kapab apply pour en benefis atraver zot? Eski anler i ganny laz pour li al travay, ou sinon, ki arive dan en ka koumsa la? Bon, Miss Souris, petet parey lalwa i dir, konmsi nou mi ladan, Miss Souris. Fodre ou annan 18 an montan pour kapab fer en laplikasyon welfare. Si i ariv en ka kot bann zanfan ki anba laz, definitivman i pou bezwen vin sa paran ki pou bezwen rantre la, ou sa boyfriend, li menm si in sot 18 an. Nou means test, parey pour dir, welfare i en means testing issue. Savedir i pou depan lo household income avek ou bann expenses ki ganny kalkile, otomatikman sistenm i determin sa, si ou kalifye ouswa non. Me selman i pa vedir ki sa paran, ler i met son income, akoz sa fiy ansent, otomatik i pou kalifye. Parey mon pe dir, i pou depan lo kriter ki tonbe. Lot pour azoute lo la, ki nou osi lyez avek lekol, ledikasyon. E nou, lo sa bann, nou annan en progranm ki nou pe al travay ansanm avek lekol lo bann sitiasyon koumsa. E enportan pour nou dan sa bann sitiasyon ki sa bann zenn fiy i kontinyen ek ledikasyon e zot ganny zot skills. E la koumsa nou pe gete ki mannyer nou kot ASP, nou kapab asiste sa bann zenn fiy e osi fer sir ki zot baba i dan en striktir safe e ki zot kapab kontinyen avek zot ledikasyon pour bann ki i oule. E apre bann lezot ki pa dan ledikasyon formel pour ganny sa skills. So, definitivman, nou vreman, mon donn en positive thing avek lekol, avek ledikasyon, ki sertennman nou le asiste akoz i pou retonm lo lasosyete sa demen. Of course. E, yeah. E zis pour dir, nou letan pe terminen, dezole, mon konnen annan bokou kestyon ki pe antre. Petet mon ti ava ankouraz nou kas li an departman, sak departman i a vin lo Bonzour Sesel pour nou fer en pti antretyen. Nou, i a vin pli fasil pour nou kas li, sak departman. A, vwala, en pti komitman de lapar agency pour donn nou ankor de trwa interview. Nou a kas li an departman ki ava fer li pli fasil pour ou ki dan lakour, pour nou adres ou problenm departman par departman. Me dernyen kestyon ki mon pou demann ou, akoz mon konnen i annan en ka, ben, kantite sa bann ka koumsa kot nou vwar bokou bann expatriate ki vin travay Sesel, zot marye, zot fer zanfan avek bann madanm Seselwa, ouswa bann msye Seselwa. E prezan kestyon i konsernan zot ki travay bokou lannen isi Sesel, e menm, parey mon dir, marye, annan zanfan, eski zot at the end of the day, zot entitled pour en benefis ler i ariv zot vye zour? Non. Wi, Miss Souris? Parey nou lalwa i dir, fodre ou annan 18 an e ou en sitwayen Seselwa. So, si i napa citizenship, i pa posib. Definitivman. Ah, vwala, fodre espere nou'n reponn kestyon. Miss Souris, any last words ou anvi share avek ou bann kliyan, avek bann dimoun ki petet ou bann potential kliyan? Petet nou bann kliyan deor, nou konnen sa group dimoun ki nou travay avek, e i pa fasil, me selman bokou respe ki zot annan pour nou, nou osi nou annan sa respe pour zot, nou pe demann zot pour aport zot korperasyon avek nou. Wi. Nou travay ansanm, pa tou keksoz ki pou vin dan zot lavantaz, byensir, me selman si nou konpran ki mannyer tou sa bann benefis i marse, e nou swiv bann regilasyon, mon krwar nou pou kapab fer en bon travay, e tou dimoun finalman pou satisfe avek servis ki pe gannyen. Miss Morin, any last words before we go? Wi, e baze lo sa ki Miss Souris in dir, mon osi, mon demann pour sa menm sa. E osi pour annan pasyans avek lazans ki nou osi nou pe avans devan e pour nou fer sir ki nou ariv, e nou pe partner avek tou sa bann departman ki kapab ed nou pour nou soutenir nou lasosyete e ede, parey mon dir ou, ledikasyon i enn. So, any lide osi tou ki zot war ki i a ede pour nou zwenn sa bann dimoun ki pli ariv kot zot, nou welcome. Ah, vwala, pour ou ki'n form par nou topik konversasyon ozordi, nou dir ou mersi e nou pou, of course, remersye nou de envite, Madanm Miss Morin e Miss Souris ki'n vin ozordi. Me pour ou ki dan lakour, ki annan ankor kestyon, parey nou dir, nou'n fer en komitman kot nou pou annan bann lezot interview ki sorti kot agency, nou a kas li an bann diferan topik ki petet ou war li pertinan e parey nou dir, ou kapab text nou, petet bann kestyon ki ou anvi demann lagency e nou ava fer dimoun konsernan vini pour vin reponn ou kestyon. Me par kont, pour ou ki pe asize dan lakour, ki napa en louvraz, petet kestyon ki ou devret demann ou lekor, ki ou pe fer pour kontribye anver devlopman ou pei, e parey nou konnen, anver devlopman, i annan touzour sanzman, e sanzman i pa neseserman touzour bann sanzman ki petet ou santi i agreab pour ou. We can agree to disagree on this note, me par kont, kestyon i kwa ki ou fer pour ou pei avan tou.